Балалар кейек хайвандарды өйрәнә. Әйдәгез, бында үтегез. Ятырак булыгыз. Һаубыгыз, балалар. Без кайда ул? Бында без нишләйбез? Без һеҙҙең менән тамаша залына тылсымлы викторина дәресе үткәрергә дип килдек. Был дәрестә без мөғжизәле хайвандар дөньяһына инеп китербез. Шәп! Хәҙер һәр берегеҙ сиратлап сәхнәгә сығыр. Шунан 2 хайван тураһында йомаҡ әйтер. Ҡалғандар йомаҡта ниндәй хайван тураһында һүҙ барғанын әйтер. Башлар алдынан беҙгә бына был кәрәк булыр. Эшләпә менән тылсым таяғы. Әҙерһегеҙме? Башлайбыҙ! Энәләре күп булһа ла, ҡурҡытһаң, китәр күп. Тупта йомарланып ята, ул ниндәй йәнлек? Терпе! Дөрөҫ, терпе. 36 теш терпелә. Бөжәк менән туҡлана. Ә һөт ҡуйып бирһәң инде, бигерәк тә ҡыуана. Әйҙә китек, артабан бергәләп. Был ниндәй хайван? Кем белә? Бер ботаҡтан икенсегә һикерә. Сәтләүекте ярағына, тәмленән тәмле күрә. Ҡупшы ҡойроҡ, затлы кейем. Исеме уның? Тейен! Дөрөҫ, тейен. Тейен йәшәй урманда. Ағаста уның өңө. Тубырсыҡтарҙы әрсеүҙә тапмаҫың уға тиңде. Әйҙә китек, артабан бергәләп. Был ниндәй йәнлек? Кем белә? Сабыр ғына йөк тарта. Йөкһөҙ китә юрғалап. Ярыштарҙа елдә. Был йорт хайваны? Ат! Дөрөҫ, ат. Башҡорт аты. Бик сыҙамлы. Ҡышын йөрөй тибендә. Бик ҙур шифа ҡымыҙында. Бейәһенең һөтөндә. Әйҙә китек, артабан бергәләп. Был ниндәй хайван? Кем белә? Ҡорһағын тырнай. Ул ҡыш буйына йоҡлай. Был йоҡосо бик ҡыйыу. Исеме уның? Айыу! Дөрөҫ, айыу. Без шундай ул. Ҡыш буйына йоҡлар өсөн бик күп витамин кәрәк. Шуға айыуҙың ризығы бал һәм дә емеш-еләк. Әйҙә китек, артабан бергәләп. Был ниндәй ҡош? Кем белә? Башында тараҡ, ҡойроғо ураҡ. Таң менән тора, һуҙып ҡысҡыра. Сүпләй ем һипкәс, был ни ҡош? Әтәс! Дөрөҫ, әтәс. Әтәс хужа. Тауыҡтарын йөрөтә, ҡарап ҡына. Себештәрен һаҡлап ҡына. Барыһын барлап ҡына. Әйҙә китек, артабан бергәләп. Был ниндәй йәнлек? Кем белә? Ер аҫтында уның өңө. Нисек йәшәй яҡтыһыҙ? Балыҡ һымаҡ оҫта йөҙә. Ул ниндәй йәнлек? Ҡондоҙ! Дөрөҫ, ҡондоҙ. Тын йылға буйында ғына ҡондоҙ өң яһап ҡуя. Йәнлек менән туҡланмай ул. Ағас кимереп туя. Әйҙә китек, артабан бергәләп. Был ниндәй йәнлек? Кем белә? Һикерә, эҙен бутап йәшерә. Ул ҡурҡаҡ түгел, шаян. Исеме уның?
Ҡуян! Дөрөҫ, ҡуян. Ҡуян дигән һоро була. Аҡҡошон аппаҡ ҡына кәбеҫтә, кишер үҫтерһәң, ҡуяндан булһаҡ ҡына. Әйҙә китек артабан бергәләп. Был ниндәй хайуан? Кем белә? Мө тип ул ҡысҡыра. Кем һаман йоҡлап ята? Һуңлайым бит көтөүгә, һөт ҡаймаҡҡа китеүгә. Май ҡатыҡ минең һайым, бик йомарт хайуан. Һыйыр! Дөрөҫ, һыйыр. Һыйыр көйшәй ҙә көйшәй, ул үлән көйшәп йәшәй. Шәп беҙҙең һәүкәшебеҙ, һөтлөкәй өйҙәшебеҙ. Кейек йәнлек хайвандарҙы өйрәнеп, шулай белемле булып үҫәбеҙ. Мауыҡтырғыс тылсымлы дәрес өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Миңә бик оҡшаны. Һеҙ һәр ваҡыттағыса шәп булдығыҙ. Һеҙгә һоҡланып туя алмайым. Ярай, осрашҡанға тиклем. Рәхмәт һеҙгә, Өмөбикә Өкө. Беҙгә лә бик оҡшаны. Күрешкәнгә тиклем. Сәлем, миңә Янһүрә ныҡ оҡшаны. Ә һиңә? Шулай тип уйланым да. Әйҙә хәҙер ошоһон ҡарайыҡ. Йә ошоһон. Ошоһон. Юҡ, ошоһон. Бына ошоһон. Ошоһо булһын инде. Тиҙерәк кенә һайла ла ҡуй.